Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Бу кыайан барыҥыта дойдугутар кэлэҥҥит хайдах ананныгытый? Элбэх сылдьыбытым үс ый курдук ырыттым хаҥанан спорка спорттарынан ону красан кэллэм дьон от еще еще баат көрүстүлэр маннык үппэтэҕим оннотон махтана эмэтэ Амма улууһун дьаһалтатыгар Иннокентий Семеновичка Николай Архиповичка Она Руслан Еремеевичка Уонна манна кэлбит дьоҥҥо барылар махтал, поддержкаҕа тиийэн. Күрэхтэһэ күҥҥэ таһаамы ыарахан киирсиэх кимнээх кытта буолтуҥ? Отон ато хаамы ыарахан киирсии ото финалга буолбута. Ата кулана ону хайаатам. Атын күстэр дьоно баалларын диэн хайаатам. Ото бэйэн просто спокойно свободно киирэн тустуом диэн ону киирэн тустуудум. Кыл көмүс медаль аҕалдым. Инникитин өссө туох былаан баарый? Инникитин атын билигин туохпун атахпын көрдөрүнүөм атаҕым дьаасыкта быстаммаһа дьиинэ ол кэттэн инникити бэлэмнэниэхпит уонна махтаныам этэ тренердарбар Александр Анатольевичка уонна Артур Константиновичка уонна Антон тренердарбар эмиэ барҕа махталым Македония киирсэртэн Туох Штиптин куоракка олоробун. Онно улаана таһырдьа погода атахтаах баайта улахан илдьэ оҥорбуттара. Эмиэ киһи мустубут, оҕо бэйэтэ мустубут, эдэр тустар. Онно оттон билээтлэр пресс-конференция курдук буолбут. Иһирдьэ. А так еще еще көрүстүлэр эмэ. Ата сборканы ханна хайдах объем оҥорду? Сборбун улаана Хаҕас кэннэ ото Германия бутун Бундеслига бастаан онно баран киирсэн бараммын онтон токка Беларуси баран сборданным. Александр Андреевичтин баран бэйэм кытта сборданным. Ол кэнтэн эмиэ Бундеслига ыммыттара, ону ону киирсэн бараммын онтон Македония ыммыттара сылдьаннык, онно сылдьаммын, онно төннөн бараммын Европаҕа Македонияттан баран киирбит. Бу чемпионат иннинэ бэйэн формаҕа хайдах сыаналыыр этигиний төһө улаах кыайын Онтон сборная дьон настройкаландым. Онтон туох баабытынан эмиэ киирсибит баран киирбит. Тобто травман тугун болута да үчүгэй. Потом потом вязкада Мустама диэки Итарскига сылдьан өлөрбүтүм. Улиһин Отон оннукпун санаабатах. Трамвалаахпын инде диэн кичиитим толла бады кыйтырым оннук настройкаламматах. Дьот диэн баҕам. Уколла уколлардаах дии. Оо, укол бараста топтоо. Массажистара да врачтара да Дьон Ээ, тулуйар. уонна олох махтаммын диэки баран уһап куоспа. Ол кини олох ыйаан түһэрбэр массажтаан массажтаан бииргэ дьартаан сырды айда баран хамаххабыт диэки Баһаама көмөлөстө. Онто дьонун ахтыбыттар аҕай дьэбис ыйыбыһа бу хаҥа кэллэҕинэ дойдуга хаҥа төннөн хайдаҕай настроение. Оҕом да көрөлүкпүн наада төрөөбүт иккитэ кыыс оҕом икки барым Махтал, махтал буолда. Эйка махтал маны көрсүбүтэ.